Ирҳәоит, 80 шықәса аҵара ауаҩ изы ақәра дуӡам ҳәа. Убас зуҳәартә иҟоу дыруаӡәкуп афилософ, асоциолог, аполитолог Константин Думаа. Аҵараиурҭа рҵаҩратә еилазаара иалоу аполитологиеи асоциологиеи ркафедра адоцент Думаа изкыз ахәылԥазы еизнагеит уи иааигәаӡаны дыздыруа, аус ицызуа иуацәа, иҩызцәа. Ажәаԥхала иусура атәы зҳәоз зегьы гәык-ԥсыкала ирзааҭгылон илоу ауаҩреи игәыразреи. Ижәдыруеит, ауниверситет аҵанакуа зегьы, шаҟа џьабаа ибахьоу Котик аҵара аганахьала. Аха иаҳа сара хаҭала пату дуӡӡас изықәысҵо убри ауп, апублицистика аганахьала даара ирацәаӡаны иаԥиҵахьеит астатиақәа абри ҳоппонентцәа дырҿагыланы. Ирацәаӡаны. Уи адагьы арҵагатә шәҟәқәа, анаука иазку астатиақәа, ашәҟәқәа. Ҭхьынатәи ашкол аҿы аҵара нап азыркыз Константин Думаа Очамчыратәи ашкол аҿы ихиркәшоит, анаҩс Аҟәатәи арҵаҩратә институт даднакылоит, уи нахыс арра иԥхьоит, Калининград иуалԥшьа наигӡон. Асовет аамҭазы еиуеиԥшым апартиатә структурақәа рҿы аус иуан. Ианакәзаалак ҭакԥхықәрала иус дазнеиуан, иахьагьы урҭ аҟазшьақәа мҩашьарада илоуп ҳәа рҳәон иқәгылоз зегьы. Хаан дагхом аизара, хаан дагхом алекциа, хаан ибжьаижьуам алекциа. Ауаҩы деихәлашәар ҟалоит, ман акы изцәырҵыр ҟалоит. Абри сара 25 шықәса, 20 ус еицаҳуеижьҭеи ҳара, идсымбалац уи, Анцәа иишаз аӡә иакәхап. Аиубилиар ианиаамҭаз Москва аспирантура аҿы қәҿиарала адиссертациа ихьчеит, афилософиатә наукақәа ркандидат иҩымҭақәа ирхадароуп аԥсуа милаҭтә идеологиа. Анализ азиуеит ақырҭуа-аԥсуа еибашьра, убасгьы аполитологиатә, социологиатә знеишьақәа дырзааҭгылоит. Астудентцәа гәыразыла ирзыҟоу аиубилиар иҳәоит инапы злаку аус бзиа ишибо, аҿар рдырра аизырҳара есымша дшазыхиоу. Ара ауниверситет аан абар 53 шықәса аус зуеит. Аобком аҿы аус зуан ианаамҭаз, аха ауниверситет аҟны аштат бжа сыман, есқьынагьы алекциа саԥхьон. Еиԥымкрада 50 шықәса абра аус зуан. Сара ибзианы издыруеит ари аҭакԥхықәра иаанаго астудентцәа рҟны аусура, алекциа рзаԥхьара, адырра рыҭара. Иахьа еиҳаракгьы сара апредмет идсырҵо аполитикоуп изку. 80 инареиҳаны аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп Константин Думаа. Истатиақәа ҭыҵхьеит Москва, Сҭампыл, Ереван, Владикавказ, Шәача, Минск. Акыр шықәса ауниверситет иазааԥсахьоу Константин Думаа астудентцәа алекциақәа дырзаԥхьоит. Аиԥылара иалахәыз аҿар аиубилиар азеиӷьеишьарақәа изыркит. Алекциақәа рҟны аудиториа ашә аартны даныныҩналак инаркны, алекциа нҵәаанӡа ҳирччон. Иара аҵакы змоу идуу хҭыск акы даналацәажәогьы, абри астудентцәа мӡырҩыкәа алшара ыҟаӡамызт, избан акәзар, ҳирӡырҩуан, еиуеиԥшым ахҭысқәа ҳзеиҭеиҳәон. Ари даараӡа зҵарадырра ҳараку, астудент деилызкаауа, еснагь астудентцәа рыцхыраара иашьҭоу уаҩуп. Аполитологиа атемала ҩ-факультетк аҟны алекциақәа ирыԥхьо Константин Думаа иира мшы иадҳәалаз ахәылԥаз ашьҭахь истудентцәа рахь иҿынеихеит, урҭ адырра ҿыцқәа рыҭаразы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.